makanannya datang dan datang, pagi sore siang malam makanannya beli. Udah kelihatan ya ini gambar apa ya, gambar tahu. Nah, ini nih beli ayam geprek 3 buat anaknya, buat bapaknya, buat emaknya. Kita mau makan. Selamat sore teman-teman, ketemu lagi dengan saya Sulastri Hartono. Ini sore hari, cuaca masih cerah setelah seharian mendung dan gerimis. Saya mau makan nasi geprek biar panas, agak panas biar nggak dingin dari pagi. Tadi pagi makan apa ya? Makan pecel. Ini tadi pesen ayam geprek. Ini 10.000. Ada tahu, ada ayam, panas, ada kubis sama mentimun dan sambal bawang, sambal mata, sambal urang, sambal bawang dan nasi 10.000 saja. Ini pesennya di langganan ya, di langganan sendiri. Emang dia jualnya 10.000 kok. Batuk tapi pengen sikat. Makan ya. Ayamnya masih panas, makanya pakai tahu saja. Nasinya pun panas, ayamnya panas, nasinya panas. Enak. Waduh. Batuknya nggak sembuh-sembuh. Enggak. Enggak. Biasanya ini ada kemanginya, tapi hari ini nggak ada kemangi karena hujan, orangnya nggak belanja. Makan. Hujan-hujan tuh pengennya makan yang panas-panas. Makan kompor, makan wajan. Enak. Makanya selalu dewe-dewe ya. Ada yang makan di belakang, ada yang makan di depan TV, ada yang makan di toko. Panas.
Nah, tahunya enak. Kriuk kriuk. Makan sambil lihat orang lewat ya. Rumahnya pinggir jalan. Panas. Habis ini. Makannya kayak dikejar setan. Lep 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 lep. Satu. Terus waduh, tahunya enak. Udah kenyang. Udah habis ya? Enggak mampu. Makanya cepet. Apa? Kaya 1.500 loro.
Orang beli. Agak 14. Kembali. Ini aja ya. Amit ya. Ada 1000-an. Terima kasih. Santasnya mau. Ada kawan. Mentos. Amit. Ya. Udah, saya tutup video saya sore ini. Kenyang, mau minum. Terima kasih, selamat sore.